Þessi staða hérna getur að sjálfs komið fyrir og svona einkenni til dæmis á móðurinni eru þannig að ef að hryggurinn snýr að mjaðmagrindinni eða mjaðmagrindar opinu þá hann oft svona í keng og jafnvel að það sé svona vanti aðeins hríðir sem að þá alveg því að það vanti svona það vantar ertingu og hvatningu í leghálsinn en til að rétta svona skekkju af þá kannski svolítið erfitt að ætla að segja frá einhverju einu réttu bragði þetta náttúrulega ansi mikið sem þarf að lagast og það sem að þarf í rauninni að gera auðvitað fyrst og fremst að átta sig á því að þetta hryggurinn og það sem að mér finnst nú þægilegast væri bara að finna að háþórnin sem að standa upp úr á hryggjaliðunum, maður finnur svona að þau eru öll í röð hérna eftir hryggnum og það sem er rauninni best að gera ef maður ráðleggur svona almennt það þarf bara að finna sko hvernig hvaða hreyfingu auðveldast að gera hvort sem það að reyna að íta lambinu inn þannig að það fari svona eða geti þess jafnvel verið þessi þægilegra af því að það bara kannski meira pláss inn í leginu og þann veginn að íta því svona til þess að rétta síðan úr því en að í þessu tilfelli eins og bara flestum öðrum þá betra heldur en að fara að flýta sér að einmitt bara í róliheitum að athuga í hvaða átt auðveldast að eiga við lambið og snúa því og ef maður gefur sér bara tíma í það þá ætti heildarferlið að taka mun skemmri tíma Já, ekki veit í hversu algengt þessi staða sé nú í sauðburði en þó þess verið að nefna hana að ef það kemur fyrir að það koma bara fjórar lappir eða fjórir fætur fyrst inn og engin haus með það fyrsta sem kannski myndi þá gefa manni vísbendingu að þetta sé staðan þá að maður finnur að það eru klaufir á tveim fótum eru klaufir og svo tveir liðir upp að kúlu eins og hann útskýrt á öðrum stað og á rásinni og svo afturfætur sem eru þá með einn lið eftir klaufir og svo hásinnin eða konungsnefið og hérna það eina sem í bóði bara svipað eins og með þegar hryggurinn kemur fyrstur og það að reyna að átta sig á því hvort sé betra að koma afturfótum eða framfótum inn aftur í svona prinsipunni auðvitað betra að koma afturfótum inn upp á þá að draga lambið með höfuðu fyrst út en ef það mikill munur á því hversu mikill pláss í boði og það sé mun auðveldara að íta framfótum inn til að rétta það á þennan veginn þá ekkert því til fyrirstöðu að gera það. Hvernig finnum við það að það sé dautt? Því að hnakkinn kemur fyrstur Já. Og ef hann kemur fyrstur Já. Og þið bara 95% tilfellu dauð. Já, viski. Bara einhvern heilbrigt lamb, það kemur aldrei svona í... Já, í þessari legu eða þannig. Já, Þetta alltaf möguleikið að séu svona. Já. Ég vil finnst mér einhvern veginn bara að vera. Regla að þau séu dauð að við koma svona. Já. Ah.
svona rétt úr lausnum. Já. Bitnar. Já, já. Og þessi átti ekki lampi fyrra. Nei. Þannig hún rosalega dreifis eins og að húsk. Já. Hérna hinn lampi við hliðina. Á ég vera? Kansu. Tveir aðrir hérna. Já. En það líka haus hérna. Já. Ég hefum þetta hausinn réttan hérna. Já. Og hann að koma inn í grindina. Já. Já. Og báða lappinn á hérna. En hann uppi sem ég þarf. Já. Eða sem þetta lengst við. Já. Yeah.
start brushing in the fingers from the ones in the boxes. Yeah, yeah. Búin að gera henni. Ekki dögt. Það já. Það ekki bæði dögt. Þetta sé. Út á hali. Nei. Þetta var lifandi að tala. Já, sem sagt lambið sem ég var að taka á þann það var í rauninni með lappirnar svona niður og það kom svona innibörnum vegin með þetta eira fremst Já. Og það sem ég gerði var að ég fór inn brotlan á hægri hliðinni og ég náði rétt úr þessari löpp en þá snerist hausinn svona Og þá notaði ég rauninni vinstri hendina til að komast að henni af því að ef ég hefði snúið henni hlið þá hefði þetta rauninni ekki staðan eitt breyst nema ég hefði brátt erfið að komast í þessa lög Já. Þannig að ég staði fyrir að snúið henni þá fór ég með vinstri hendin inn öfuga rauninni svona og náði þessari löggu og þá gat ég beitt hendinni svona þá var auðveldra rétt á hausnum Já. Á þessari hlið, hendur að reyna með hinni, því að það var, þá þurfti ég að reyna að snúa honum svona, þannig að leið og ég færi með hendina, þá myndi að snúast bara strax tilbaka. Já. Þá gæti ég sett spott á hann, og rétt úr honum og þá kom ég að ég raun öll inn í grindina með því að ég setti þetta bara í lófan. Já. Og snoppan kom hérna ofan á. Já. Og þá gæti ég náð, þess rétt átveki á það út, í stað fyrir að færa alltaf. Já. Svona. Sko þegar það er eitthvað að og maður er að greina það að það sem er kannski oft erfiðast að greina er þegar lambið ber sko, alveg kolskakka til þess að ef það kemur bara hryggur að þá fá þær ekki sko með rending en maður sér bara að þeir standa svona dýking kemur kannski ekki endilega frá því, yfir þetta aldrei bendur kannski eitthvað smá blóðmitt að skýla eitthvað en ekki belgur og það er svo erfitt oft að átta sig á því að það sé að bera og maður þarf svolítið að vera vakandi til því að tekka á því þegar þeir eru að standa svona í geina og líður illa en enga aðra vísbyggingar þegar maður sé að bera og þá er það mjög ofta sem bara hryggur eða eitthvað alveg kolskap